Dans un petit village côtier, une fillette nommée Lina aimait passer des heures à jouer près des falaises, là où la mer venait embrasser les rochers noirs. Son grand-père lui avait souvent raconté des histoires sur les sirènes, ces créatures ensorcelantes qui attiraient que les marins vers une mort certaine. Mais Lina, avec son esprit curieux et rêveur, ne craignait pas ces récits. Une nuit, alors qu'elle marchait seule sur la plage, elle entendit une voix douce et envoûtante l'appeler. « Lina, viens, approche !» Intriguée, elle suivit le son jusqu'à un bassin d'eau sombre, caché entre les rochers. Là, sous la lueur pâle de la lune, elle vit une silhouette onduler sous l'eau. Une sirène émergea lentement, ses longs cheveux noirs dégoulinant sur ses épaules, ses yeux luisant d'un éclat anormal. Mais au lieu d'un sourire bienveillant, son visage portait une expression troublante, entre la tristesse et la cruauté. « Tu es seule, n'est-ce pas ?» murmura la sirène d'une voix hypnotique. Lina, fascinée, hocha la tête. « Tu aimerais un véritable ami, quelqu'un qui ne t'abandonnera jamais. » La petite fille sentit son cœur se serrer. Elle avait toujours été différente des autres enfants du village, préférant parler au vent et aux vagues qu'à ses camarades. « Oui, » répondit-elle d'une voix hésitante. Un sourire glacial s'étira sur le visage de la sirène. « Alors donne-moi ton reflet, et je serai ton amie pour toujours. » Lina regarda l'eau, son propre reflet tremblait à la surface, mais au moment où elle s'approcha, elle vit son image sourire, alors qu'elle ne souriait pas. Un frisson lui parcourut l'échine. Elle recula d'un pas. « Si je te donne mon reflet, que m'arrivera-t-il » La sirène rit doucement, un son à la fois mélodieux et sinistre. « Tu ne seras plus seule, tu seras comme moi. » Lina comprit alors que cette créature n'était pas une amie, mais un piège vivant, une entité qui se nourrissait des âmes solitaires en leur volant leur identité. Terrifiée, elle fit un pas en arrière et courut vers le village sans se retourner, malgré les appels envoûtants de la sirène. Depuis ce jour, elle évita la plage la nuit. Mais parfois, dans le silence de sa chambre, elle voyait une ombre onduler derrière son miroir, et elle savait que la sirène attendait toujours.